Hi a chuirde, is Misha Katrina agus inne be mu a Tarraing picture go Spongebob. O sin, bhfuil tú ré? Tá. Íontach, EALAÍNE. Tá somúid lena bhéal, maíonn tú manga mar sin. Íontach, agus inis chuirmuid ghailíne beg mar sin ag chaintaobh. Snis tá muid go rá cheannaí smúcha timpeall. Íontach. Nis tá muid gáil chá Aip Cúla4, chá chearnóid mar seo. Íontach. Inis duna muid crop mar seo rá hrún sa láir. Íontach. Inis mata tú ná an rá chroise a cheangailt le chéile le líne. Sin an tús chá húil le circail mór eile. Íontach. Inis chuir muid circail níos lú taoiste agus duna muid an rud céanna leis an taobh eile. Agus inis tá muid gáil tosaí lena chleagan. Sin é? Íontach. Inis cá muid bhríste a tharraingt. Breannaigh de sin íontach. Inis taingeal muid a chud cosa. Agus inis tá lámh testa armhaith. Duna muid chud muinclí anseo. Agus chá lámh tíocht amach. Agus chead a bhéad tíocht amach. Íontach, cad a cheapan tú bhí sin? Ceapan go bhfuil si gona. Bhfuil tú réile go le thuisteach? Tá. Íontach. Tá muid ré, rinne tú sóirdeab ó sin maithú. Go maithe. Agus gur mágaí is mála a sochta bheith Tarraing tling. Feic muid a rís go lóisib, slán!